Gündem dışı üçüncü söz 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü münasebetiyle söz isteyen Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ'a aittir. Buyurun Sayın Dağ. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü'ydü. Bu vesileyle bir kez daha tüm halkların Dünya Ana Dil Günü'nü kutluyorum. Ana dili kişinin kişiliğinin duygusal ve zihinsel gelişiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı zamanda ana dil o dili konuşan toplumun tarihinin ve kültürünün taşıyıcısıdır da. Dünyanın birçok ülkesinde farklı diller anayasal güvence altına alınırken Türkiye'de ise farklı diller devletin yasaları ve aygıtları ile yok edilmeye çalışılıyor. Şimdiye kadar ana dil mücadelesi yürüten onlarca kişi hakkında dosya açıldı, gözaltına alındılar ve tutuklandılar. Ana dilde eğitim isteyen onlarca Kürt öğrenci üniversitelerden uzaklaştırıldı. Kürtçe eğitim veren okullar kapatıldı. Belediyeler bünyesinde açılmış olan kreş ve bakım evleri kayyımlar tarafından kapatıldı. KYK'lar ile Kürtçe yayın yapan radyo, televizyon, gazete, dergi ve basın ajansları kapatıldı. Yine Kürtçe üzerinde araştırmalar yapan Kürdiler, İstanbul Kürt Enstitüsü ve Kürtler hukuksuzca kapatıldı. Ve yıllardır Kürtler ve dilleri üzerinde inkar ve asimilasyon politikaları yürütülüyor. Ama ben buradan tüm Kürt gençleri adına bir kez daha söylüyorum. Bizler Kürdüz. Dilimiz Kürtçe ve ana dilde eğitim almak istiyoruz. Şimdi bu söylediklerimi kendi ana dilim olan Kürtçe'de söyleyeceğim. Geli hevalan, ziman çi ji aliyê şexsî ve çi ji aliyê civakê ve yek ji xalên referansê yên herî girîng e. Heta belkî ya ji hemûyan girîngtîr e. Ziman xwediyê rolekî pir girîng e. Di şekilgirtina nasnameya şexsî de hem jî di şekilgirtina yekîtiya civakê de xwediyê rolekî hessas e. Ji salên 1950 an ji vir ve bi awayekî bi bandor têkoşîna mafê ziman tê meşandin û li gorî salên berê gelek ziman bi awayekî fermî hatine naskirin. Lê mixabin li Tirkiyê rewş ne bi vî şeklî ye. Li Tirkiyeyê ji bilî Tirkî hemû ziman hatine qedexekirin. Li gorî lêkolîn û raporan li Tirkiyê navbera 1980 1990 da nêzî 36 ziman dihatin axaftin. Lê ji ber qedexeyan niha ji van zimanan gelkî wan tune bûne. Nêzîkatiya dewlet û hikûmetê ji bo zimanê Kurdî jî ji zimanê din cudatir nîne. Ez dixwazim nêzîkatî û dijminatiya we ya li dijî zimanê Kurdî bi hin mînakan bînim ziman. Heta niha gelek kes ji ber doza ziman hatin, doza ziman kirin, hatin binçavkirin û girtin. Gelek caran ciwanên Kurd ji ber di kolanan de bi Kurdî axivîn hatin kuştin. Xwendekarên ku daxwaza perwerdehiya zimanê zikmakî kirin ji zanîngehên xwe dihatin dûrxistin. Dibistanên azad yên ku perwerdehiya Kurdî didan hatin girtin. Gelek kreş û serberiyên malên yên ku di girêdayî şaredariyan bû ji aliyê kayyuman ve hatin girtin. Hikûmeta AKP bi KHK'yê gelek radyo, televizyon, rojname, kovar û ajansên çapemeniyê bi Kurdî weşan dikirin girt. Dîsa saziyên wek Kurdî der, Enstitüya Kurd ya Stenbolê û Kurd der ku ji bo pêşketiya zimanê Kurdî bikin hatibûn vekirin, bi awayekî bêhiqûqî hatin girtin. Ev pratîk û polîtîkayên qirêj nîşan didin ku ev dewlet dijminatiya zimanê Kurdî ye û ev 100 sal e li ser zimanê Kurdî polîtîkayên inkar û pişaftinê dide meşandin. Lê ez carek din li vir ser navê hemû ciwanên Kurd ji vir bang dikim. Em Kurd in. Zimanê me Kurdî ye, çanda me Kurdî ye, hêst û nerînên me Kurdî ne. Em dixwazin bi zimanê xwe biaxivin, bijîn û perwerde bibînin. Sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar yaptığım konuşma meclis tutanaklarına bilinmeyen bir dil olarak geçecektir. Meclisin Türkiye'de yaşayan 25 milyon Kürdün dilini tanımaması bile ısrarla yürütülen asimilasyon ve inkar politikasını özetler niteliktedir. Değerli arkadaşlar, Dün Kürt Dil Platformu ve Kürt Dil ve Kültür Ağı'nın resmi dil ve eğitim dili olması için Kürtçenin resmi dil ve eğitim dili olması için bir imza kampanyası başlattı. Çok kısa bir sürede binlerce kişi bu kampanyaya destek verdi ve Kürtçenin resmi dil olmasını talep etti. Milyonlarca Kürdün varlığını ve dilini yok sayamazsınız ve milyonların ana dilde eğitim isteğini kabul edin. Gelin bir an önce bu yasakçı zihniyeti bir kenara bırakın, çok dilli kamu hizmetlerini hayata geçirin ve Türkiye'de İlave süre vermiyorum.